Good morning. Dito kami ngayon sa Puro, Zumarraga, Samar. Nakikita nyo ba yan? Green na green, wala sa inyo yan. Punta kami ngayon sa luyo. Nakadto kami ha luyo. Ang ginawa ko, may mga dara man kita nga galon ngan sako. Ano, pagwisik-wisik gud man it iya mga tiil ni dagko lagi daw. Sige, kay magsusugba kita hin bangus na may mga kamatis. Ano man kay baga man pinya. An karasa. Karasa gid. Tigda la na sugba. Waray pa ngani magharing. Pagkita ko, tigda la, agi daw, kay ano mo ron. Lechon paksiw, puto. Lumpia. I get it. Unsa man? Yes. Yan. Agi daw, kamupad gid himas-himas. Aw. Himas-himas ngani pusit kay susugba. Yun talaga. Ano siya na akon pinakamaupay talaga. An paghalo han gin. Sige daw. Sige daw, suritan ta kon maglarab. Sige daw. Hindi man maaram magsurit. Agi daw, agi, turan, turan. Agi daw, maglarab ngani timbaba. Timbaba na la it susuritan lugod. Baga di ka man maaram.